Seandainya tania iya bahaya lah deh. Ya, tak usahakan aja lalu masuk politik mutai. Seandainya tania iya. Dena tetong itu masih gie. Dena tetong itu pesantrennya. De manca ditahui kok. Ayo bahaya dadai. Kapan masuk ni politik mutai? Wat dijadi ada matu mancaji sabak de gaga aplan rengi pung Allah Subhanahu wa taala. Bismillah, masya Allah. Ma kana min nikmatin famin Allah. Bismillah, masya Allah. Wala hawla wala quwata illa billah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qala Allah ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamah. Alhamdulillah sinin atau matapang kahadere syukuru maraja tamagangka resesena pong Allah Subhanahu wa taala. Salawa nania passalama masa reali malabina nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita sudah berada di malam 26. Kurang lebih patampen di 5 ni mani lolong yewan ni matarawe kapang. Nah satu pandritae la takun abda Ramadan. Ajak taman caji atan nami ular ramalange. Betuan ada. Ie pinatama masigi ramalapi. Ie pinama sumpajang ramalapi. Mak baca korang ramalapi. Masikri ramalapi. Masideka ramalapi. Capu ramalange pajatoy tama masigi pajatoy masumpajang pajatoy mak baca korang pajatoy masikri bal kun abdallah na satu panditay akan tetapi jadilah hamba Allah Subhanahu wa taala. Atana pong ta'ala ramalang tania ramalang pada tetai nasompa pong Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu ulama di Tarim Yaman yasanya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Haddad. Setiap akhir-akhir Ramadan beliau biasa bersyair. Aganasang la taksub adam'ati li rohili Ramadan. Fa Ramadan sayu'ud. Walakin uskub ad-dam'ati khasyatah ayyauda Ramadan wa anta rohil. Aja tapacapu ya mata taterih. Nasabak magai melok di nasali ramalange. Ramadan akan kembali lagi. Taupengan liso. 2 taupengan liso. 3 taupengan liso. Tapi ipacapu ya mata terri nasabak magai. Mitauki lisumani taupengan ramalange naidi lele ni resesena pong Allah Subhanahu wa ta'ala. Sini na tumatapang kahadire sesuai dengan tema sebaik-baik manusia. Ilalasi di hadis narampe Nabi tamakada taraktu fikum amrain lan tadillu ma tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnata rasulih. Jadi yang kedua agaga nasalangnya Nabi tato. Ya kumakatan ni masa mo ki akoro 2 agaga de tasalalalang gangkan na tama ki suruga pamasena pong Allah Subhanahu wa taala. Sidiaga akoran na pong Allah Subhanahu wa taala. Nomor 2
hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menyangkut dengan sebaik-baik manusia, ilalang hadis Nabi tak mega itepuh manusia yang terbaik. InsyaAllah ada beberapa yang kita akan kemukakan, termasuk yakosubi matu insyaallah malampe umurin apa siruntuk ipang Allah subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Nasa Nabi ta, sebaik-baik kalian, sebaik-baik manusia siapa? Yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Upakolingi kanjak-kanjak na rupa itu aga mak guru ya akorang si bawah napak guruangi ero akorange kure nak gurue de nagaga papi nyamang kami nam matandre ya isi di rupa tau nasanya topan ditata setelah iman Islam yang Allah beri kepada kita melebihi nikmat mempelajari daripada Al-Quran. Nah tandre na itu ya guru korangnya aga mempelajari isi makna dan kandungan. Paling mariawa mak guru ki mapeko carana makanjai ibaca ir korangnya. Nah di makuke masih mite nyawa umat selenge aku Indonesia. Mega ni toko makuke na toai ni umuro 50, 60 na 70 jampa melo mak guru isak na korangnya mak baca koran lagi deh panisanya mak botana nih deh panisa mak baca korannya. Itu dulu di daerah Wajo itu angka makun rai tomatoa meta ni mate lakena angka 2 anak nah si diurane napa sekolah aku Jakarta sukses jadi direktur. Yang kedua anaknya perempuan, aku Bandung mak kuliah, sukses jadi pengusaha. Walhasil ialah pongindo nasabak matoa ni 70 ni tahun umur na lebih. Ipamadang ero watue. Bali bola mata lipongi, halo Jakarta lisuki. Ipamadang indota. Italipotoi Bandung, halo Bandung. Lisuki makire magi ipamadang indota. Nasabari toso gimana nangi anak-anak kurang lebih 7 jam 2,5 jam mapesawat pole cengkaren lo Hasanuddin lebihna mangoto ni lo kampona waktu na letu ni nangi yolo na indona giling lapong indo miti matan na podangnya anak na urane makedewe anakku urane wisetuna mega warang parata tapi maku kue tanya itu wilona makede aga paling indo maka dari dona buat digana tak baca-baca nggak kesik korang masih salah ada upi nak dingin maku kue mitwe mata nala pengurane aga nasa maka de tak parajai kak kesik dampeng indo tai semua tu mapa mula bicuku letu iye batu aku si matalino mi bawang utuntuk jangankan bacaan Al-Quran hurufuna lagi korangnya de urupa indo. Saumpama warang paraku indoy wasidak kamanangi napa maca ka mangaji pong Allah subhanahu wa ta'ala silalona wasidak kamanangi dinda matani la pongorane ta paraje ka kasidam pong indo giring la pong indo makadiko na pale makundai bacanga kasi koran na namo surah yasin mi bawa ta bacanga miti to matana la pomakundai aga nasa de tu nama bela kaya na deku indo. So umpame warang parana deku wasidak kamana wa beremana napa maca ka mangaji pong Allah subhanahu wa ta'ala silalona wa beremana ngi untuk idi indo akhirnya ya lepong indo mate kesi dalam keadaan dikecewakan oleh anak-anaknya magani seandainya ya tomatoata mega bawa mi masura-sura tapi dia gaga matu mulai pariorioi asuri mondena pong Allah subhanahu wa ta'ala magani seandainya ya tomatoi aleta mega bawa mi anata mega bawa mi apota tapi dia gaga matu mulai meweki asuri mondena pong Allah subhanahu wa ta'ala
tahukah kalian orang yang mandul, wahai sahabatku? Aku tanya Nabi tak. Nabali sahabat ya senge to mandul, to manang, to dek gagah anakna. Makanya Nabi tak tania, hakikinna, aslinna ya senge to mandul, mega anakna, mega apona, mega sumpulolona. Tetapi tak satu pun dari anak keturunannya yang kelak mampu menyelamatkan dirinya dari api nerakanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi penting ya, terutama untuk anak-anak tak perhatikan yang kasih guruan kurangnya. Kita jadikan anak-anak kita sebaik-baik manusia yang belajar Al-Quran, yang mengajarkan Al-Quran. Ya kau dengar anak-anak ipak kepala kurangnya. Tapi yang kata tu biasa maka dah anu je anak-anak kau tamu pesantren ustaz, maka kepala kurangnya. Aga nama tu na jama. Aga nama tu nandre kau masui, nandre. Dia nak mungkin masui batu nandre, apalagi aspal, besi, limbat kapang. Ilala si di hadis qudsi aga narampe pong Allah Subhanahu wa taala, man syaghalahul Quran an dzikri wa mas'alati a'taituhu afdala ma u'tiyas sailin. Niga tahu anakna sibuk aku korangnya, sibuk bacai, sibuk mak gurui, sibuk mapalai, sibuk makamalakangi, sibuk mapak guruangi, onro sibuk nak korange. Nalupai milo doange ko ponga taala. Nalupai masikire ko ponga taala. Akan seponga taala. Anak yang sibuk dengan Al-Qur'anku akan saya beri melebihi apa yang saya beri kepada orang yang meminta, yang berzikir kepadaku. Nasabung Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, jadikan anak kita penghafal Quran. Apalagi ulah ramalangi ye, ulah korang. Banyak hatamkan Quran di bulan ini. Imam Bukhari selama Ramadan tangaso season apa tema 30 gesok orangnya. Ya kawan niwi telumpan ni sisa tembak. Panditata Imam Syafi'i ya korang malangi bak kedua napa tambah korang sesosiwan ni si setengah sisa wandi. Bahkan manitun na nabita panguluta Utsman radhiyallahu anhu di luar Ramadan, di dalam Ramadan pada menghatamkan Al-Quran hanya dalam 1 rakaat solat witir saja. Ke 25 ramalang tamani wani 26 uran iga mapatambak korang. Ya kawat dingi minimal cicang. Bak kedua, bak ketelo, penek megai, penek makanja. Anu ya ustaz, de pawis sama baca korangi. Guru ki, alhamdulillah isidrape, mega guru panghaji. Loki mak guru. Namu matowa ki. Cuma itu to matowa itu ya, dena pada nana bicu marajirajin itu ya koto matowa melo mak guru manghaji. Awalam nu'ammirhu nunakishu. Pene matamba umurwe biasa pene kurang itu, pene kurangi matae, kurangi paring kalingae, pene banta, pene buta-buta. Gangkan nang kasih di tomatoa, aku pare-pare Pak Guru mangaji. Maka dia Pak Haji, tak baca ya. Maka dia tak baca nih Ustaz. Innahu kana tawwaba. Tak baca Pak Haji. Nah sebab banta-banta kasih Pak Haji, dia namanya saparing kalingan na aga nasan. Innahu kawatembaga. Sini na tomatapang kader. Jadi inilah sebaik-baik manusia, di antaranya nasa nabita orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. InsyaAllah sebentar subuh kita akan lanjutkan lagi. Tanda podo naringi umur malampe pong Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي من لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القيامة. قال الله تعالى يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس أحسنهم خلقه أو كما قال في الرواية. Alhamdulillah sinina tomatapang kahadere syukuru maraja tamagangka resesena pong Allah subhanahu wa ta'ala nasaba igana papinya menaringi pong Allah subhanahu wa ta'ala termasuk masumpaja subuh berejama ilalang hadisana narampe nabi tamakada man goda ila salati subah goda biroyatil iman. Nigi tahu subuh-subuh mope jokana masumpaja subuh sitonga-tonga na jokana itu tawe nabawe bendera tepan apong Allah subhanahu wa ta'ala. Waman goda ila suki goda biroyati syaiton. Tapi nigi tahu subuh-subuh mope tanya masih gina tujuh tapi pasa agana sanabita sitongan na itu tawe nabawe bendera na setange ilalasi di hadis narampe nabi tamakada man shalla subah fi jamaah fahuwa fi dhimmatillah nigato masuk jasubu berejama maka dia berada di dalam perlindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu beberapa bulan yang lalu Kalimantan Kota Usale, Balikpapan atau Samarindaga pagi-pagi buta tete enang elek aku lampu celai mega auto mega motor tiba-tiba pole mondri engkau auto tarontong paturenda naluluk maneng egan na auto si bawa motor na lepoh mega tomate roto tapi si depe na nangi ero auto tarontong yolo na bawa cet de angka motor tapi dia nagesay bahkan kamu pinangi ero bepan ero motor tak gatu-gatu koro nigero to pune motor ero to pune motor urane si bawa benena baru-baru lisu pole mak berejama masumpaja subuh ko masigi. Yang cina ponga ta'ala melalui baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni gini gato masumpaja subuh berejama dia berada di dalam perlindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Makana itu riolo engkau wali kota di kota Mekah majak si palada mega tau nauno asanna Hajjat bin Yusuf tapi wali kota majak sipa tapi matande pak disangan na de tapan unu bawa mito biasa kong katome na unu natane jolo masumpaja subuh mo ko ganange maka dia mak berejama atau de mak berejama de nagesay nasaba iko pasumpaja subuh berejama iganggu pada launa iko pong Allah subhanahu wa ta'ala yewa. Tapi kapan kano tanay maka de masumpaja subuh konange maka de tapa langsung nagalilo langsung nauna mata. Salawat nanya pasalama reali malabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajalalo ki tudangi ako onrua mak baraka itap kuasan na rupa tau kami na mak baraka
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi timut tadi nama salawari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urana rampe tu Nabi makada al-bakhil, to seke na seke to kedi na kedi itu to maseke itu mega rupana. Biasa makun raya ondo seke na makat dopi bepana na pana bereng. Dito gaga kowe. Komi rumah bela 20 meter pole kowe. Biasa mato urane maseke tu. Ya kolalo celengan ngelalo yolona nak je cakaru doe. Tapi kamu payah sena ye. To seke na seke kadi na kadi ni ga. Man dzukirtu inda falam yusalli alaih. Ita puasan na Nabi ta resesena tapi timun na mata na masalawari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sini na to mata pengkadere. Lanjut daripada kajian kita tadi malam, sebaik-baik manusia. Sedi hadisa narampe Nabi tamakada khairun nas. Kanjak-kanjak na rupa to itu. Angfa'uhum linnas. Iarin itu rupa tau paling mega akigunanna pada na rupa tau. Upa kolingi. Kanjak-kanjak na rupa tau. Iarin itu rupa tahu paling mega akigunana pada na rupa tahu. Na poji tulung itu na poji bantu to ya kau engkau urusan na te masusah na palomoy. Man yassara ala mu'sir yassarahullahu fid dunya wal akhirah. Niga rupa tahu na poji palomoy urusan na to masusah ipalomoy to matu urusan na lino na niyang akhira aku pong Allah subhanahu wa ta'ala. Na itu to makanja megangi akigunan na pada na rupa tao iya komate matu decen na to tuturo irampe to. We si punon na mate kasi ano de nagaga makin re kaluku biasa to. Tapa decen na tipao si punon na de gaga yano de nagkana na mapachi masigi de nagaga to masari-sari. Iko mega kiguana na mate. Makoto tu koto maja mate tu. Ya koto maja sipa mate irampe mato tu biasa. Tapi jana mi rampe. Biasa makareto alhamdulillah kadi magi we si punon na mate yano. De nagaga mano lenya. Itu. De nagaga mano tadeng. Iko to maja mate tu. Irampe mato tu tapi jana irampe. Na iya na nasa nabita to makanja itu rupa tau kami na makanja itu mega akigunan na pada na rupa tau. Na poji tulong ito kong kato marakabara mata na inaka na baliwi. Ang kato melo mateka de nule mateka na patekay. Tapi ang kapura tau tomatoa na pateka mangaru-ngaru tomato makjalo. Dasaba bagay to de na melo mateka na pateka. Ya, asini na to matapang kader. Ayat yang kedua, sebaik-baik manusia siapa? Yang paling banyak bermanfaat kepada manusia lainnya. Kemudian nomor 3 narampe Nabi ta khairun nas man tala umruh wa hasuna amaluh. Kanjak-kanjak na rupa tau itu penek matambai umuruna penek makanja i amalakna resesena pun Allah subhanahu wa ta'ala. Upa kolingi. Kanjak-kanjak na rupa to itu penek matambay umuruna penek matamba to amalak kanjak na resesena pun Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ko bicara umur manusia yang paling panjang umurnya itu pangulut ta Adam alaihi salatu wassalam. Kurang lebih sisa butang umurna. Nabi Nuh asraratuna 50 tahun. Nabi Ibrahim 200 tahun lebih. Tapi khusus di umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurang rampe tu Nabi tamakadaga mu'tarakul manaya ma baina 60 ila 70. Itu umurna umatku tu antara 60 gangkana 70.
Jarang lebih mega kurangnya. Apalagi yang kasih dipandita ya senge Wahab bin Munabbih, seorang tabi'ut tabi'in. Si diwatu narampe ilala kita na makada qara'tu fi ba'dil kutubil munazzala anna munadiya yunadi minas sama'ir rabi'ah kulla sobah. Jadi katu malaikat na pancaji po nga ta'ala waktu na pura ipancaji ro malaikat nataru po Allah subhanahu wa ta'ala ako langit nomor 4. Ya ko pura ki masuk paja subuh pada ya tungka pura ki masuk paja subuh gora-gora ro malaikat aga gorani ro malaikat makada abna al arba'in we to 40 umurna 40 ya tangkalinga ya gangkana 40 serah aga nasa malaikat zur'un qaddana hasodo. Siap-siap ki ipanen, siap-siap ki yuk dunya wata. Mamula ni malak desak daya, Pak Mega ni cakaru duwita. Pak angkame to tu sebelum masuk paja subuh marencana, ya ko macerame matu tu kor ka imon disandre tinroy. Ya, engka itu. Kemudian gor si malaikat abna al khamsin. We to 50 siloyase ya. Ya ko 50 lo yase umure aga nasa malaikat madza qadintum genna niga atau engka naga boko tapas sedia tabawa mate. Kemudian gora si malaikat makada abna asiten 60 na lo yase rata-rata tuda yolo wite ya ya ko 60 na lo yase umure aga nasa malaikat la udhra lakum. Dia nagagalasan na tariba po nga tala. 60 magi dita masung pajang. Asa mura ka buang. Dia ule rukue. Dia ule sujue. Padutue. Agar nasa po nga tala. Iya kolo masigi asa murain. Tapi iya kolo galungnya de gaga samura. Ikolo kantoro de gaga samura. Ikolo dare de gaga samura. De gaga lasan. 60 magi de mangaji. Made ma baca Quran. Rabu ni mate puang. De na nama sayita hurupu si ponisi de na nama kanja itapu hurupu watun nama kanja pakitata. Watun nama kanja tapuna huruputa. Agame mataita, agame matabaca. Dega galasan na terima po ng Allah subhanahu wa ta'ala. Qad atatkumus sa'a fakhudhu idrakum. 40, 50, 60 na layase. Sungguh kematian akan mendatangi kalian, hati-hati ke. 40 layase, berarti 30 asera lo yawa selamat. Termasuk alin ni mak bicara. Dia nama koro. Ya kau mati dia nama kita umur. Cuma nasa nabi tak kanjak na itu to malolo itu khairu sababikum man tashabbaha bisuyukhikum. Malolo umurna tapi pikiri tomatoa. Imaga ni matu ko mati ka. Aga na matu ubaliangi mungkar nakir ya kona taneka ilala kiburoko. Ke anak muda makanjak. Tapi narampeto nabi ta'aga nasan wa syarru suyukhikum tomatoa kami na majae seburu-buru orang tua man tashabbaha bisababikum matoa umuruna tapi kedo anak muda istilahnya to pare-pare aga STNK sudah tua nakal kembali. Ya, kita mato majai. Kanya na rupa to matamba umuruna, matamba to amalak decena resesena pong Allah subhanahu wa ta'ala. Na nasang ito panditata, yasang amalak madecenya itu ang kedua sarakna na yasang itu amalak ya buat yasang amalak deceng. Nomor si diaga ayyakuna lillah. Maka maraki semata-mata
untuk Allah Subhanahu wa taala. Pada masumpah ki untuk Allah taala. Mapuasa ki untuk Allah taala. Ikhlas semata-mata karena Allah. Nah itu ikhlas itu agak-agak dia rampe. Biasa tu kong katau pura yareng agak-agak biasa makutana makade ikhlas mau kika. Kade iya ikhlas mau ka. Dia na ikhlas itu. Itu ikhlasnya agak-agak dia rampe tu. Nah itu setan itu senantiasa usaha mapeko elo amala mapulo ni tau ya buah mancaji dia na terima pun Allah Subhanahu wa taala. Riolo angka pak balu daging aku pasai 20 ni tau ma puasa sunnah. Onro nasu bunna nang ero puasa sunnah na gangkan na bene na si kamera si bola de na isa gi makade laki ku 20 nito ma puasa sunnah batena na subiro amalana tapi ero setange de na rela kade ko iterima ye puasaan 20 tahun wa bahaya ye to ye ai nero setange nange usahai supaya de na iterima ero amalana gangkan na nange ero setange berwujud seperti manusia loiko pasae melok meli daging. Na podang iro nang pak balu dagingnya to ma puasa 20 tahun makada tapak belia ka daging ku daging ta angke duit ku. Waktu na pure pak belia aga nasang. Tambah-tambah cek dek. Ma puasa kaya soe. Tambah-tambah ya. Ayah mau masak ke koto ma puasa jadi tambah. Waktu na pure tambah makade masih kila ada ye. Tambah-tambah moe. Talunga sunat tu ya ma puasa. Nasa ngira setange nangira. Gangkan na turu igaru nanya iye de nulle perrange. Aga nasa pak balu dagi makade jampai ko. Napa ku tu telunga soi ko ma puasa? Iya 20 dah tu ma puasa. Oh, pecah setange. Aga nasa setange selamat tinggal kepada amalan puasa 20 tahun. Capu de kata sesa. Biasa tuh ini dah isa tinggal lewat tu. Angke biasa ada majak yang kelinga. Seandainya tania iya bahaya lah deh. Ya, tak usahakan aja lalu masuk politik mutai. Seandainya tania iya. Dena tetong itu masih dena tetong itu pesantrennya. De manca ditahui kok. Bahaya dah deh. Kapan masuk ni politik mutai? Wak dijadi ada matu mancaji saba de gaga aplo narengi pung Allah Subhanahu wa taala. Itu gambaran ikhlas. Yang kedua gambaran ikhlas ki anak pesantren ya. Melo ilo bolana kiaina. Nah itu ini kalau ki bolana atau panditae silaturahim atau masyara kanjana bawa ki hadiah. Ini bagian daripada adab yang sekarang banyak ditinggalkan. Pak balu berat tak bawa. Agi-agi. Padangka loka tak bawa. Termasuk nanya anak santri waktu na melo bolana guruna nakoti kantonna. Kade aga hadiah ya dengi ye pak kiai ye nakoti kantonna. Ero waktu de gaga duitna sangadina 5.000 rupiah bawang. Sehingga tame pasai. Nah tane pak balu kajue aga na tujuh di kuli masa buah. Maka dia anu lara 2 siok. Maka dia iya na tu aga tarenga tu. Jadi lara 2 siok. Nah bawa ni lobolana guruna. Singkat cerita maka dia guru kami kasih hadiah cek deu bawangi lara tom itu. Maka dia guruna alhamdulillah. Dia nomor digagam mbok. Nah itu to pandit itu to mak guru to na baca hadisan nabita aga hadisan nabita ye ko engka to mereng agaga ta usahakan ya waktu langsung dibalas juga ye ko dia toleh maka minimal ucapkan jazakumullahu khairah tanna podo nawalai lebih makanja pun Allah Subhanahu wa taala sehingga nangi pak kiai waktu na pura yare lara na tane bene na makdewe makna
Dega gaga imon ribola wat dia rengi santri kesie na bawa-bawa li sumato. Maka de benena jolo kami teh. Maka de wong kamu pak, maka de aga. Ang kamu pak anak bembe ta imondri cilice mani si dito mani. Ayana tu marenga. Ya reng orang anak bembe na podangi santri maka de kembo ayang bawa liso. Na koko nang orang anak bembe jok kalisu tengah perjalanan si runtuh anggotana padana santri. Makutana anggotana maka de boleh kaya gitu. Mana kang anak bembe koko. Maka boleh kak bolana Pak Kiai. Lara ubawangi anak bembe narenga. Weh jok kayo tak lino na iya santri. Lara mina bawa anak bembe ya rengi. Ay bembe kami bawangi supaya sapi ya renga. Jadi aga lepangi pasae meli bembe. Loi bolana kiai na maka dewe guru angkemi kesiwat diwarengi bembe lopo. Maka de pakai namo de maka de malopo wita mato. Waktu na pura na tadi manangero bembe na tanei bene na maka de gaga wat dia rengi kesi anak guru tak na lisu matu Maka de bene na de na gaga. Terakhir nangero anak bembe na pura pun ni tabere maka de sapa ngoi. Angka magaga wat dia berang lo na sapa bene na. Maka de bene na iya ang kamu pa. Maka de aga kede ang kamu pinangi ero lara edua sio. Aga naseng Pak Kiai ke arenga si sio. Ya rengi si sio maka den kembo mu bawa liso manoko. Itu gero. Maka de lar na bawangi bembe na bawa lisu. Lar ni jadi bawa lisu dia. Gangkan na jok ke lisu angka bembe na runtu na resisa. Resisa gaga na runtu. Te semua hikmah di balik cerita ini. Santri pertama, contoh ya, ikhlas memberi karena Allah, langsung Allah balas yang lebih baik. Anak bembe naruntuk. Pak Kiai, ikhlas memberi anak bembe aku santri nomor sedangnya, langsung Allah balas dengan yang lebih baik. Bembe lopo pole santri nomor 2 nanya. Tapi santri yang kedua mak bere tania na dasar untuk pong Allah Subhanahu wa taala desi segaga yaringi ko pong Allah Subhanahu wa taala. Itulah gambaran ikhlas. Ya ko makamala moki semata-mata untuk pong taala nawala ila bimakanja na ya buai mata. Tapi kung kato makamala selain na pong Allah Subhanahu wa taala de gaga na pala matu pong Allah Subhanahu wa taala. De gaga matu naringi pong Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, amal dikatakan baik itu bitorikotin Nabi sallallahu alaihi wasallam yako makkacio moki rinabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat seperti Nabi, puasa seperti Nabi, baca Quran seperti Nabi, insyaallah natarima madece matu pung Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir, narampe Nabi tamakada khairun nas ahsanuhum khuluqah. Sebaik-baik manusia niga yang paling baik akhlaknya sesama manusia. Apa kolingi? Sebaik-baik manusia adalah yang paling baik akhlaknya sesama manusia. Akhlak itu ada 3. Nah bagi itu panditata. Angka yasang akhlakul hasanah. Akhlak yang baik. Betuan naga makanja ki kotowe ero makanja ekoidi pada decengi ya buat. Warengi nasi goreng, tarenga mie goreng. Akhlak yang baik. Kamu apa ya sena ya? Akhlakul karimah. Akhlak yang mulia. Lak bi makanja ki kotowe ero makanja ekoidi. Seumpama warengi nasi goreng tarenga motorok seumpama lebih makanja kikotowe ero makanja ako ide. Tapi akhlak yang tertinggi nomor 3 na iya na pune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Agero ahlakul azimah, akhlak yang paling agung, akhlak yang paling tinggi. Peng Allah Subhanahu wa taala sendiri rampai ilala Quran malabina, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh pada dirimu Muhammad ada akhlak yang tertinggi. Aga akhlak kami nama tandrewe, makanja ki akotowe ero majak sipai koide. Ke akhlak kami nama tandrewe, makanja ki kotowe ero majak sipai koide. Narempa ki toe batu, irempa isoko. Tapi aja na soko kado, pada mau itu. Abu Jahal, tesang Abu Jahal deh. Abu Jahal tahu, ya kendo kisisang. Aku korangnya, aku hadese. Ero Abu Jahal agana sanabita. Fir'aunu ummati Abu Jahal. Fir'aunnya umatku Abu Jahal. Coba bayangkan. Jadi itu Abu Jahal itu penjahat na penjahat. Dega aga asoso na pikiriki itu Abu Jahal mamagi-magi italla Muhammad masuk saja wana. Ero ba pikiri asoso. Gangkana si diwatu ero Abu Jahal mak buah igoro. Na tongko seri. Supaya kolalo na bita tak gala jena mabuangi masuk saja wana Mario ya Abu Jahal. Tapi ero osoy de na lalo na bita kor. Gangkana kesempatan untuk Abu Jahal na palamu nginang ero goroy. Supaya kau buang itama na bita denu lemendrai ya ko alale nami. Mesti pa ang kato bantu ito tulong na panu lemendrai na tongko seri. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Abu Jahal punya rencana Punga Ta'ala makata. Tapi ini gak rencana joka, rencana na Punga Ta'ala. Napaturing bose pung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkan na ero Abu Jahal nange de na rupay kege tujun na ero goroen na kaya nange. Gangkan naga alen Abu atama goroe. Turigura ni magkadewe, tulong nga, ang kamatulalo, eway ka. Naero asoe, di ka agatolalo, sanga din na si, di ba tolalo ni ka? Iyari nito nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makutane, nabita, ni ka tumilo tulong. Iya Amr bin Hisham. Asatongan na Abu Jahil, Amr bin Hisham. Magi Amr. Maka dedewi saja Muhammad ni gasito makurat jamak-jamange mak buak goro makue mecawe nabita nasaba bagi nasaba ni sangi alena nule kapa kalau idi yisangi melo majak sipa ero te ko idi aga ya buak nule kapa ko idi kalau idi nule kapa malaki batu igarusu batu tame Abu Jahil ya ko perlu aga ipasilam mai kala bona tapi nabita de to makanjai akhlakna to matan rewe akhlakna makanja yakotoe to majak sipai alena aga na buah nabita na lullungi liman na wajunna nabita na paturungi na panoi liman na malabie na tulungi Abu Jahil menre polikor goro enanya ya akhlakna Nabi Muhammad ya akhlakna Nabi Muhammad si di waktu nabita joke-joke si pangulut tau merang. Waktu itu di leher Nabi angka soroba matuliling. Tiba-tiba pole mondri angka kapere Yahudi apa Majusi pada waktu itu. Tapa nagetangi rosorobange nageta paruri. Gangkan nama cella iye masori kasi Allah na nabita. Aga nasa. We Muhammad. Ajain ramu. Talungaso ni jatuh tempo de mu ajain ramu. Pangulut ta umarang onro china rote na udu padana ugere tasosi sama tu kapere iye. Tapi Nabi tak to makanjai akhlak na aga naseng. Umar, jagai aleta. Nasihatilah kami orang yang berhutang. Ya kau angkain reta, bayarlah tepat waktu. Nasihatilah orang yang menagih hutang. Ya kau miloki papinrang, pakanjaki bate tak milau. Umar, pesu duitku, ajak ke kain rako. Ipesu duit na Nabi tak, ya ajak ke nginrana. Waktu na pura ya ajak ke aga nasa Nabi tak. Umar palak biwih. Tambahnya mana kai palap mana kai tambah atau majak sipai ya Rasulullah
aga nasa nabita de tambai pala biwi nasaba pure nange musilengi wi si bawa padamu air nai pala be waktu na pura ya aja aga nasa nabita to majusi de tu utak kalupa ko inrako de panaja tu tempo talung ngasopi naja tu tempo aga nasa ngero to nange makade watungka nasaba ubaca ilal kitaku ciri na tandran na nabi akhir zamannya tu penek majak sifat ki lauri alena penek makanja itu sifatna lauri alena atau majak sifat dan itu telah terbukti pada dirimu Muhammad. Persaksikanlah saat ini juga asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadan abduhu wa rasuluh. Oke, akhlakna Nabi Muhammad. Nah narampe topan ditata iaselnya ahlak makanja tania bawang aku pada tarupa tahu makanja toki aku olok koloe nah di maku kue sesa mega majak sipak olok koloe yala ni contoh aga coki biasa kalau matengangi mandre angka coki mak depe yo kotania aja we tipe lima lepai ono jasi patah tu dia ya. Angka mato biasa coki mak depe narengi andre tapi aga narengi buku bale mi narengi saumpama nule mak bicara ro coki nule kapa makede koi di makede bale mato tu andre iya tania buku ya tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidi waktu lalu Nabi tak tiba-tiba pada kong kato mangole makede we surona ponga taala gilingan Nabi tak dijiga garupa tahu surona ponga taala ternyata aga jonga moli nabi tak rusa yang memanggil Rasulullah nak daperi rojonge sementara tasio li ajena makanya magi tolika makanya iya sahabat tamatin roy sedepekku ya Rasulullah natika ngak nero nangi watuku natika baru-baru kak kesip purami mana angka mo pikor anak loloku usali de pa usam panange pasusu ya Rasulullah. Wa diga tatulung ya Rasulullah talapas saja lo pasioku ulo pasusu ero anak loloko. Ya ko pura ni matu pasusu lisu kapenga tasio kapenga ya Rasulullah. Akhlaknya Nabi Muhammad na lepas ngero jongae gangkan na lo na pasusu anak nanange purana na pasusu lisu penga makede tasio na penga ya Rasulullah matangangi sia tapamoto sahabai maselo ya Rasulullah menangkang kaki kue agak katata makadai Nabi tak wat diga ipalepe bawa ni jongai na sabab baru-baru tu nanya mi mana na mutikangi untuk ide ya Rasulullah wala pesangnya jongai ke akhlakna Nabi Muhammad sampai binatang pun merasakan akhlaknya beliau si ditawat tu angka ontana sahabat mangaro ya ditawat kata mangaro apa meleni witaye ya CDP ontana sahabai mangaro na itu onte ko mangaro bahaya wadi mabuno tau sehingga ikandang inangnya rontai yurungnya ko kandangnya lalu nabita mangaru magaruru agero maruka maka de ontaku ya Rasulullah dua ngesoni mangaru dewi semage maka de nabita buka kandangnya pasurunto ka ontamu maka de aja ya Rasulullah nah itu asa nabita semua binatang kenal saya naisa nga olok kolek makada surona kapung Allah subhanahu wa ta'ala betul ibu ka namo kandangnya langsung itu onta naitan namo nabita langsung kenal kepada Rasulullah langsung sujud mimoi aja nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka di sahabat onta sujud kami manusia lebih pantas sujud daripada onta. Maka dia Nabi tadi nawadeng, lau kuntu ahadan amiran antas juda li ahadin, la amartul mar'ata antas juda li zaujiha. Seumpama engkau rupa tahu, wadingi suruh sujud pada rupa tahu, seorang istrilah akan saya suruh sujud kepada suaminya, tapi dia disujud rupa tahu pada rupa tahu. Ainer onte nanya curhat iko Nabi tak bayangkan ini. Onta curhai ko Nabi tak mapis sengir onta makade ya Rasulullah najak si pagi kaya sahabat ta makade magi ce demi andre narenga tapi megalade jama-jamang
Mapisanya ontai. Kede cede mi hande narenya megala de jama-jamang. Makanya Nabi tak angke je ontamu napisangi ko je. Cede mi gare andre marengi megala de jama-jamang. Macawe sabai. Makanya ye tong ya Rasulullah. Cede me mamitu andre warengi na mega jama-jamang. Nasabari ontaku mapisangi ko idi ya Rasulullah. Mapamula yasoe. Iye ontaku degaga na jama. Sangadina mandre tutu bawa na jama. Itu akhlaknya Rasulullah. Sampai onta pun merasakan akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, dikategorikan seseorang itu berakhlak baik, ya ko angka apa sifat Nabi Muhammad napunai ilala wa takalena nomor di aga banyak tersenyum. Jadi itu Nabi tato wajahumun basit, wajahnya selalu tersenyum. Ma ra'aitu ahadan aktsaru tabassuma min Nabi sallallahu alaihi wasallam. De gaga tapa paling mega micawa ya ko sidup pamataki sangadin natapana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi belajar senyum. To cantik lagi, to magarta lagi, ya ko de gaga cawa kutimunna makalele yita. Apalagi yeto na maja tapana yeto na dega cara pada ko neraka ye wasiruntu ye. Nah itu Nabi ta ye ko micawa tania bawa timun na micawa tu tapana micawa. Menunjukkan apa? Selalu ikhlas di dalam melontarkan senyuman. Biasa tu ini angka bali bola tak lalu icaca apa tapi majatuh ko dita micawa na sebab bali bola je. Air naga micawa timue tapi sulah matai. Ya, micawa timune tapi sulah matanda. Iko Nabi Muhammad ya. Dan sedekah yang paling mudah, tidak mengeluarkan biaya, senyum kepada saudara muslim. Agana Nabi tak tabassumuka fi wajhi akhik laka sedekah. Senyummu di depan saudaramu pahala sedekah narengi pun Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua akhlaknya Nabi Muhammad ke lisanun hafif. Dia nang kana makosara mak bicara, dia nang kana mak bicara ja. Idi maku kue sesa nasabak toroja mi yang kelinga otomatis biasa de isa dingi jatuh masuk politimu tak. Kega contohna. Biasa tu kalau ki kampung atau angka to yaku tanang maka de gate ite bolana ya no. Maka de ye kege ero. Biasa ko makutanan itu kege ero. Biasa tapa jana tutui rampe makede ero cilingnya matana. Coba tapa cilingnya na rampe. Nah itu to cilingnya angkasi di matana makanja, angkasi di matana maja. Magita nero makanja i rampe. Makede diga tite bolana yano makede niga ero makanja i matana sidi. Nah itu. Makalele yang kalinga. Nah sebab magi de biasanya ero agak nanya. Tapi Nabi tade anak bicu tomatoa napa pada idi mana iya mana pejaba tosogi to pedi napa pada mana idi mana iya mana. Kemudian ketiga akhlaknya Nabi Muhammad apa? Yadun mu'tiyatun malo moliman nama ber de nama sikke si di waktu Nabi tak matengangi mande ka Roma tiba-tiba polisi di makunrai we suruh na pongatala taringa ka Roma. Maka dia Nabi tak sahabat taringi karoma yang makuna maka dia umelok itu weloki karoma yang angka ilala sumpamu kurang ajar aneh makuna ucai pas sahabat tapi tomatan rewe akhlakna Nabi Muhammad aga na zaman Nabi tak de na mace Nabi tak na buka itimun na Nabi tak na pesu ero karome de na jadi nandre nange na rengero makunre milo nange na nilo doangnya maka dewe puang tatongko ki kesisiri iya makun raya gangkan nero makun ray nandre karomana nabita barakana sehingga dikenal di kota Madinah de gaga makun ray kami nama tanda sirina sangadin nero makun ray mandre nangis sideka karomana nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sebaik-baik sedekah di bulan Ramadan agana nabita abdulus sodako fi Ramadan. Sedekah yang paling utama yang dikeluarkan di bulan Ramadan. Dan waktu yang paling baik ini subuh-subuh ya. Loki masuk pajak subuh, nasa topan ditata bawa sajadah,
bawa tasbih, si bawa-bawa duit. Aja na dua minta bawa, bilang-bilang si bawa sujadang. Sehingga letuki masih gage jama, masih kiri bawang, subhanallah, alhamdulillah. Matengahnya masih kiri, tiba-tiba lalu celengangnya, majana seding. Pak Magi, apa dia gagah duit dah bawa? Pene mada pero celengangnya agak nasang astagfirullah. Nah tutup matana. Waktu nana buka matana lalu celengangnya agak nasang alhamdulillah. La seke. Ya kau subuh itu masih dekat. Angka malaikat nak kirim matu peng Allah subhanahu wa ta'ala milo doang aki. Aga pak doangan dari malaikat. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berilah ganti yang lebih baik, yang lebih banyak orang yang bersedekah di subuh hari. Tapi kumapa mulai ya subuh gangkan na baja subuh na rapi. Dek gaga sedekah tapasu, dek gaga duit, dek gaga andre, dek gaga pakaian. Na kiri toy matu malaikat na peng Allah subhanahu wa ta'ala milo doang aki. Aga pa doangan dari malaikat. Allahumma a'ti mumsikan talafa. We puang tanna podo bangkar ila seke. Hati-hati ki. Dan kanjak nasi dekai di bulan Ramadan, yaitu memberi makan orang yang sedang berbuka puasa. Man fattara shaima kana lahu mithlu ajri ghaira annahu la yanqusu min ajri shaimi syai'ah. Nika mak bere andre aku to ma puasae na pake buka ya rengi matu aplang pada apelan na ero to ma puasae tanpa mengurangi pahalanya sedikit pun. De gaga andre, de gaga du ya bereang untuk meli andre, namo werino mitarengi makan jatuh. Man sakoso iman sakohullahu min haudi syarbatan la yatma hatta yadkhulal jannah. Niga merengi werino to bang puasa na pake buka warengi matu werino pole telagaku telaga kosar nasa nabita si senin wena dena madeka gangkanna tama suruga pamasena pung Allah subhanahu wa ta'ala. Sebenarnya kamu pasti di akhlak na nabita, tapi wita sulla mana ni matata aja di upure ini tongan na pole pung Allah subhanahu wa ta'ala. Tasalana pole alena itu mak bicara. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik lana ma baqiya min Ramadan wa ballighna lailatal qadar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya rahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma arzuqna husnal khatimah. Allahumma ja'alna husnal khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Waghfir lana dhunubana wa liwalidayna wa li jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.